Asperges me, Domine, hyssopum Lavis me et super nivem mea lava. Miserere mei, Deus, secundum magnam misericordiam tuam. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Asperges me, Domine, hyssopum et mundabo. Lavis me, et super nivem mea lava. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutaretur a nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Exaudi nos, Domine, Sancte Patris omnipotens aeterne Deus, et mitte in iris sanctum angelum tuum de caelis, qui custodiat, foveat, protegat, visitet atque defendat omnes habitantes in hoc habitaculo, per Christum Dominum nostrum. Amen. Respice, Domine, in testamentum tuum, et animas pauperum tuum ne relinquas in finem. Exsurge, Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Miratus est furor tuus super urbes pascuae tuae. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Respice, Sanctos Apostolos Petrum et Paulum, et animas pauperum Misericordiae omnipotens Deus, dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Ne relinquas in finem. Amen. Deus, tu conversus fidelis ignavis nostris. Exsurge, Domine, et salutare tuam nobis. Domine, exaudi orationem meam. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Et ne oblivis caris vocem quaerens Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Christe suum. Quisque eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te. Gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam. Domine Deus, Rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine Filii Unigenite, Iesu Christe, Domine Deus Adiutori, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram. Qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei. Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Omnipotens sempiterne Deus, da nobis fidei, spei et caritatis augmentum, et ut mereamur assequi quod promittis, fac nos amare quod praecipis. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistolae Beati Pauli Apostoli ad Galatas. Fratres, Abrahi dicta sunt promissiones et semini eius. Non dicit et seminibus quasi in multis, sed quasi in uno, et semini tuo, qui est Christus. Hoc autem dico, testamentum confirmatum a Deo, qui post 430 annos facta est lex, non irritum facit ad evacuandam promissionem. Nam si ex lege heritas iam non exploror omissione. Ab reo tempore remissionem donavit Deus. Quid ligitur lex? Propter transgressiones posita est, donic veniret semen cui promiserat, ordinata per angelos in manum de mediatoris. Mediator autem unius non est, Deus autem unus est. Lex ergo adversus promissa Dei absit. Si enim data esset lex, quae possit vivificare, vere ex lege esset iustitia. Sed conclusit Scriptura omnia sub peccato, et promissio ex Filio Iesu Christi daretur credentibus. Deo gratias. Respice, Domine. In testamentum tuum et animas pauperum tuorum. Eo quibus caris in fine Exsurge, Domine, et iudica causam tuam. Memorestum opprobrii. Servorum tuorum. Alleluia, alleluia, Domine, refugium factus es nobis ad generationes. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Lucam. Gloria tibi, Domine. In illo tempore, dum ierat Iesus in Ierusalem, transibat per mediam Samariam et Galilaeam. Et cum ingrederetur quodam castellum, occurrerunt ei 10 viri leprosi, qui steterunt a longe, et lavaverunt vocem dicentes: Iesu praeceptor, miserere nostri. Quos ut vidit, dixit: Os ite, ostenite vos sacerdotibus. Et factum est, cum irent, mundati sunt. Unus autem ex illis, ut vidit quia mundatus est, regressus est cum voce magna, magnificans Deum, et cecidit in faciem ante pedes eius, gratias agens, et hic erat Samaritanus. Respondens autem Iesus dixit: Nonne 10 mundati sunt? Et novem ubi sunt? Non est inventus qui rediret et daret gloriam Deo, nisi hic alienigena? Et ait illi: Surge, vade, quia fides tua te salvum fecit. Laus tibi, Christe. Credo in unum Deum. Patrem omnipotentem, factorem caeli et terris, visibilium omnium et invisibilium. Et in unum Dominum Iesum Christum, Filium Dei unigenitum, et ex Patre natum, ante omnia saecula. Deum de Deo, lumen de lumine, Deum verum de Deo verum, genitum non factum, consubstantialem Patri, per quem omnia facta sunt, qui propter nos homines et propter nostram salutem descendit de caelis, et incarnatus est de Spiritu Sancto, ex Maria Virgine, et homo factus est. Crucifixus est pro nobis sub Pontio Pilato, passus et sepultus est, et resurrexit tertia die secundum Scripturas, et ascendit in caelum, sedet ad dexteram Patris, et iterum venturus est cum gloria iudicare vivos et mortuos, cuius regni non erit finis. Et in Spiritum Sanctum, Dominum et vivificantem, qui ex Patre Filioque procedit. Qui cum Patre et Filio simul adoratur et conglorificatur, qui locutus est per prophetas. Et unam sanctam, catholicam et apostolicam Ecclesiam. Confiteor unum baptisma in remissionem peccatorum. Et expecto resurrectionem mortuorum. Et vitam venturi saeculi. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. In his spiritu benedixi, tu es Deus meus, et in manibus tuis semper tempora mea. In te speravi, Domine, dixi, tu es Deus meus. In manibus tuis tempora mea. Oremus, fratres, miserere. Suscipia, Domine, sacrificium in manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque Ecclesiae sui sanctae. Et per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est, lectum et salutare nos tibi semper publice gratias agere, Domine sancte Patris omnipotens aeterne Deus, qui cum unigenito Filio tuo Spiritu Sancto, unus es Deus, unus es Dominus, non in unius singularitate personae, sed in unius Trinitate substantiae. Quod enim de tua gloria revelante te credimus, hoc de Filio tuo, hoc de Spiritu Sancto, sine differentia discretionis sentimus. Ut in confessione verae sempiternaeque Deitatis, et in personis proprietas, et in essentia unitas, et in maiestate adoretur aequalitas. Quem laudant angeli atque archangeli, cherubim quoque ac seraphim, qui non cessant clamare quotidie una voce dicentes: Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terrae gloriae tuae. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Nobis quoque peccatoribus. Et per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Preceptis altaribus poniti, et divina institutione formati, oremus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine subimus. Domine subimus. Domine subimus. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi de misericordiatione verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam absolutionem dimissis fere peccatorum vestrorum tribuat vobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intreris sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intreris sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intreris sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Panem de caelo edisti nobis, Domine, habentem omne delectamentum et omnem saporem sua vitae. Panem de caelo dedisti nobis, Domine, habentem omne delectamentum et omnem saporem suae pietatis. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Sumptis, Domine, caelestibus sacramentis, ad redemptiones aeternae quaesumus, proficiamus hoc momentum, per Salvarem nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, et omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite missa est. Eo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Et cum spiritu tuo. Iesus sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. Et verbum caro factum est. Gratias veritatis. Eo gratias. Domine, salva peccatum nostrum filium. Et exaudi nos in die, qua invocaverimus te. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus, cui omnis potestas dignitas famulatum, da famutulis nostri Philippo postquam humilitatis effectum, in qua semper te timeat et tibi dulci placere contendat, per Christum Dominum nostrum. Amen. Semper vobiscum. Amen. We nemen 174, nummer 174, bladzijde 402. Bladzijde 402. Liefde gaf u duizend namen, groot en edel, schoon en zoet, maar geen een biedt hartevlammen, even hoog verblijden doet, als de naam, o Moeder Maagd, die Gij in ons hartje draagt. Schoner klinkt hij dan al d'andren, onze Lieve Vrouw van Vlaanderen, onze Lieve Vrouw van Vlaanderen. Waar men gaat langs Vlaamse wegen, oude hoeve, huis of dronk, komt men u, Maria, tegen, staat uw beeld temeest te pronk. Lacht ons toe het lindegroen, bloemenkrans of bergfestoen. Moge het nimmer hier veranderen, o gij lieve Vrouw van Vlaanderen, o gij lieve Vrouw van Vlaanderen. Blijf in Vlaamse harten dromen, Als de hoogste koningin, als de beste moeder worden, in elk Vlaamse huisgezin. Sta ons bij in alle nood, nu en in het uur des doods. Ons, uw kinderen en ook anderen, Onze Lieve Vrouw van Vlaanderen, Lieve, Lieve Vrouw van Vlaanderen.